Z tyma debatama prezydencima to je jak z filma Hitchcocka. Naprzód trzęseli zemi, a później leno wiksi na pianci. I tak je też tą razą u następnej debace, ale przede wszystkim u jednym uczestniku, który nie wiedzieć skąd ma 100 tysięcy podpisów, panu Maciaku. Bandzę między se godele w gorący kawie, Adam Chybele. Rocia bardzo serdeczną. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowłe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W KSB i Świat wsiadł dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. W KSB i Świat wsiadł na glanc Zanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiadł do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Formuła debaty w Super Expressu była taka, że 1 na 1 stawali na procent sobie kandydacy i to kandydatka pitała drego osoba o rozmaitej rzeczy. Mnie tam było takiego gadania o programie, o wizję, jakiegoś filozofowania, wicy było takich zaciepków, takiego łapani za słówka, takiego zadawanie drędzich pytaniów, no było to szło, nie felało też gestów, do których my jesteśmy przenącony i no, nazwijmy to gadżetów z całym szacunka do tych prawie rzeczy, które tam w formie takich gadżetów wystąpiły. Bo tak jak na debace w Kościch, to prawie Karol Nawrocki, był ta fana LGBT, Rafałowi Trzaskłewści mu sum postawił Polsko, fana kol sobie, żeby pokazać kto za kim je. Tak okazało się, że on ta fana biało-czerwono wystawił i Rafał Trzaskłewści ja zabrał i tu pokazał wzery, taci to są patrioce, że jak kamera tam nagrywa, to oni pokazywają się z tą faną, a później oni ją stawiają, bo mają namkły, bo ta fana nie jest dla nich woźno, dla mnie je woźno. No i tu widać, że Obywatelska Koalicja odrobiła zadanie z uszłych latów, bo jak oni byli w opozycji, to oni bardzo mało tej biało-czerwonej farby pokazywali, to było taci pokazanie, że oni są bardziej europejści, a te farby i patriotne symbole były bardziej domeną Zjednoczonej Prawicy i oni widzą, że społeczna równak brakuje takich symbolów i też się do tego odnoszą. My jak no Kasieba mogę zdrzec na to bardziej chłodno, ale no rozmieja te emocje społeczne, że trzeba prosto też rozumieć tyma emocjama zarządzywać. I też bardzo ciekawie co tu wypowiedział Szymon Hołownia po wszystkim błędzie, gdzie mu cało ten sztryt z faną nie widzi, bo dla niego fana to nie jest coś, czym co można po głowie tłec i swoich procemników. Tak to wezdzie. Ale mamy teraz jeszcze jednego uczestnika debaty pana Maciaka, który tu był wpuszczony w uprocemnieniu do debaty w telewizji Republika. Tam z jakichś przecienów oni go nie chce wpuścić. Z jakich przecienów, co tam sadzało, ciężko rzec, ale tyle on co mógł zmierzec i bardzo wiele nam to jego zachowanie tam i to ja ci pytania padły i ja ci odpowiedźce padły nam wiele godo na temat tej krejamnej postacje. Mam taci wrażenie, to jest leno teoria, ale mogło tak być, że Krzysztof Stanowski i Mark Jakubiak są dogodele, że wezmą w Krzyżewi łedzin Maciaka. Mogło tak być, bo oni nie biotkują ze sobą głosy, bo Krzysztof Stanowski wcale nie chce głosów na sobie od dunych. Do tego z Marka Jakubiaka pewno zieją w jakichś takich dość sympatycznych relacjach. Do Jakubiak był nawet na tym afterze kanału Zero po debace w Kościch. Także mogło tak bać, to było w Kościch, nie, to była w telewizji Republika. Mogło tak bać, że oni byli gdzieś tam dobrze dogoduny i co się stało? No, Krzysztof Stanowski przede wszystkim tu się wyraził, że no, on jest dość zaistniony zachowaniem Maciaka, że to jakiś dziwny człowiek, bo jak była ta debata w Republice, to Maciaka nie wpuścili i on so kręcił przy prywatnym autole Stanowści sobie to skąd on w ogóle wie, jaki on ma auto, skąd on ma takie informacje, a do tego, że so spotyka z ledzama Kremla, no to bardzo dziwny człowiek. Tak znerwowało to wszystko Maciaka, że musiał wylec na cygareta w trakcie debaty. I Mark Jakubiak, który prosto go spytał: podziwiasz te Putina?
Na co Maciak rzekł, jo. Jakby pora lat nazad ktoś nam rzekł, że tak coś się wydarzy, że nie ktoś, kto chce być kandydata, ale ktoś, kto już dobył w sieci formalny warenci, żeby być kandydata, kandyduje na równych prawach z innymi politykama, z politykama przydnych łebców w naszym kraju, bandze godą nie, że Perzynka rozmieje Putina, nie, że z Putina trzeba so dogadać, bo to jest prosto wódca, nawet jak go nie lubimy, to lepiej mieć z nim dobry geszeftę. Plus to go doziegło płedzywio. Jakby to pora lat nazad ktoś nam rzekł, że taką sytuację są wydarzy, to mamy sobie w głowę klepnę, leży gdzie? Nie. Ale tu się wydarzyło. I ktoś może rzec, no dobra, ale te jego 100 tysięcy podpisów to jest taka śmierdząca sprawa, nikt nie wie skądka, a jakieś pesele umarłych ledzy tam mogły być wpisane. Rozmaite rzeczy są całe i dzeją i gwes. To nie jest tak, że jakiś tam chłop z Włocławka, znikądka, youtubera, co tam przemawia dla poraset ledzy, zbierze tyle podpisów. Okej, nie wiem, nie chcę rozsądzywać. Ale fakta jest, że cała masa prawdziwych ledzy, nie fejkowych kontów, nie ruścich trollów, cała masa prawdziwych ledzy popiera tego człowieka, bo nie chce nas pchać do wojny, tak oni gadają. I oni po prawdzie wierzą człowiekowi, który gada, że jak są rozbroimy i będziemy grzeczni, to Putin nas nie zaatakuje. Nie mówi, że zaatakował Gruzja, zaatakował Ukraina, że prezydent Polski Lech Kaczyński przewidział to, że zaatakuje Ukraina wtedy, kiedy jeszcze nie było gotowi o tym. To im nie przeszkodza. Oni po prawdzie wierzą, że jak będziemy grzeczni, to nam aso nic nie stanie. To jest zachowanie na rówiznie 5-latnego dziecka. Ale są ustne ledze z prawa ma głosu, które tak so wypowiadają. I tak jak ja pamiętam przódę lewica baro tako była, zresztą do dzisiaj niekterny są, znaje ta pewno taci tekstę, że lepiej nie uciec Zeusa, że mo pasować, ale knopa, że mo szunować Zeusa i nie robić im krzywdę. Je to prawda, jak moś sena, to go tak wychowiwej, ale dolebok człowieku, to, że te swojemu senowi rzecieś, że on mo szunować dziewczęta, to nie znaczy, że twoja córka może teraz iść sobie we strzutkać trasę w nocy i że na pewno nikt jej nic nie zrobi. No nie, niech ona moten pieprz gaz na przykład. Bo są rozmaite ledze i ona są musi rozmieć bronic, bo świat nie jest idealny. I tak samo tu, świat nie jest idealny. My musimy mieć mocno armię, żeby sobie bronić, albo żeby wróg prosto robił w buksę ze stracha i nas nie atakował. I są ustne ledze, które chodzą do roboty, które mają szkoły pokończone i oni tego nie rozumieją. Jak to wyklarować? No oni mogą plus nie chcę z tego rozumieć. Ale wróćmy do tego i tym ledzom ja chcę przebyć. Jeśli wacie, to że wasz kandydat macie jakoś represjonowany, bo go nie dopuściwają do głosu. W telewizji Republika go nie wpuszczele, bo tu nie ma demokratycznych zasadów, warenków i tak dalej. To słuchaj ta. Wa broni ta ruści agresję, popiero ta polityka teren godo, że poedzywio Putina przebycia, nie że rozmieje Putina, nie że co chce dogadać, że poedzywio Putina i wa godo ta jakiś, że tu nie ma demokracji? Sorry, ale tam opozycja kunci w sztrofnych koloniach, gdzie je głodzono na śmierć. Przykład Nawalny. Którego tyś nie ma co robić z tu jak no bohatera, bo tam opozycja to bardzo często są ledze, które chcą zabrać władza Putinowi i robić to samo co Wen. Ale no tak wesdrzy w tamtym kraju i to nie jest nic nowego, bo już w 1983 roku w książce Jak dziną demokrację Jean-François Revel pisał w kontekście przede wszystkim ZSRR i Zapadu i zemny wojny, pisał tyle, dochodzi do tak łapacznej sytuacji, w którym jesteśmy derch świadka ma wspólne z nieumowno zwony zapadną. Tych, którzy chcą znikwić demokracja, zdowają sobie odkrywać słuszność prawa. Ci ty, którzy chcą jej bronić, uchodają za sprawców reakcyjnych represjów. Utożsamiwanie butnowych i benowych procemników demokracji z płekrokłewym, a legalnym a młecama, co wici z młecama miru, prowadzi do skompromitowania i sparaliżowania działalności tych ludzi, którzy prażą leno uchływać głosne instytucje.
Dali, tu pisze Franceści myslecel o tym, jak wezdrzy sytuację prawie ze Związka Radzeckim, ale też z krajami trzeciego świata, że tu jest wiele taci krytyci do zapadnych demokracjów, że to one są winowaty przez kolonializm tego wszystkiego, co się działo i dzieje w krajach trzeciego świata. No i tu prawie taci whataboutyzm jest. Whataboutyzm to jest metoda manipulacji, która polega na tym, że jak zarzucywając sobie coś złego, to powiedz, a tamty tyś tak robią, a no lepiej, a watyś tak robi ta. I tak to wezdrzy, to robili sowiecci propagandystce, jedno jak było godani, że są guładzi, że są represjonowani ledze w ZSRR, to godałem, no ale w RPA wam o ta apartheid. I koniec dyskusję. Jakby nie odnosiłem się do tego problemu, który mają QLC i często nie wzerają na proporcje, bo tu godani i prawie to tyle od Maciaka tak godałem, że trzeba wiedzieć, że Ukraińcowie tyś mają tam na swoim semienim na przykład to, co sadzało w Odesse, gdzie spole leżywca ruścich aktywistów. No dobra, była tam taka sytuacja i Międzynarodny Trybunał się tym zajmuje i nikt temu nie przykuje, ale jeżeli mówimy, poradzę sąd ledzy, chterny, brele tam udzyl w zamieszkach i chterny, bele spolony, nie celowe w taki sposób, że prosto ktoś chciał, żeby oni bele spolony, ale prosto nie przeniesle im płemłece na czas, co tyś je niedobrym zachowaniem absolutno, ale jeżeli chceta to przerównać, ta sytuacja do tego, co się dzieje w Mariupolu, do gwałtów, do zesunków tesących zecji wewiozłych do innego kraju, no te mota jakiś problem z myśleniem. Mota zwyczajno problem z myśleniem i tu on nawet nie chce wchadzać w jakąś dyskusję. Ale wracające do pana Maciaka. Wzeryta, co to jest za człowiek? Znaczy, nie wiem, jakie on mu powiązania i nie chcę tu jakichś teoriów budować na jego temat, bo nie wiem. Ale to jest człowiek, który jak ktoś sobie pyta, kto to jest, to on się nerwuje. To jest człowiek, który jak mu so wepłemino, że on so tylko z ruści ma propagandysta ma i że ja wiem, że to so krącył przy moim auto, ale dziwny człowieku, to on musi wylec na cygareta? Że on rozumie dorosły chłop, gadać z insim ustnym ledzą, że no lepiej so rozbroić i mieć dobrą dyplomację, bo wtedy nie będzie łejne? Że ktoś taci dobywa płepiarcy, łetkłegłe. Ja nie godą po zdrzadku, cię one proruści cię, tam prochińści cię jaci, ale ja godą to, że on so zachowuje jak mały dzieckłe. I tu abłe, jeżeli on jest jakimś ruścim agenta, to abłe rusce nas mają za bele kłegłe, że tak bele kłegłe mogą wstawić na toczkach teren tu na maso w grezo, abłe prosto, nie wiem, to je uznani tacich młeców, że tu nikogo inteligentniejszego oni nie należą do taci fuchę. Nie wiem jak na to zdrzec. I kto popiero taciego człowieka? Możemy sobie myśleć, no ja to są ruści trole. Nie, to są prawdziwi ledze. To są prawdziwi ledze, chterny są taci jak łen. Chterny też muszą wylec na cygareta, bo są nerwują. Chterny, jak ich łeśkaleje szef w robłece, to oni nic nie gadają, bo nie rozumieją postawić, bo są błeją. To są 30 lat story chłopi, chternych małe bloko, dowo jest, chterny są uśmiechają na familijnych spotkaniach, jak ktoś sporteje, ale nie do końca wiedzą o co idzie, bo siedzą w telefonie. To są dziewczęta, które nie mają powodzeni kol knopów i później potykają sobie w jakichś dziwnych kręgach, łebgrezają nokce, bo nie mogą sobie poradzać z robotą, z familią, były wychowani bez ojca. To są rozmaity ledze, które mają rozmaite problemy i o tego nie godą, żeby ich obrażać, żeby mnie dobrze zrozumieć. To są ledze, które mają jakieś swoje problemy, które trzymają głęboko jakieś swoje frustracje i bardzo sobie boją pokazać je buten. Boją sobie wybuchnąć. Znajemy tacich. Każdy z nas w roboce mokł stać go, kto sedzi cechłe, ale czasem wychodzą do toalety, żeby sobie płakać. Kto niby przejeździł na familijne spotkania, ale je jakby niebetny. Znajemy tacich ledzy. I w nich sedzi ta frustracja, bo oni są, jakby to brutalno nie zabrzmiało, na dole hierarchię dominację. I oni chcą wleźć jak nowezi, nie wiedzą jak to zrobić i myślą, że wewróceni tego ornungu, który jest opresyjny i który ich krzywdzi,
doprowadzi do tego, że oni trafią na górę. Ale to jest za prosta metoda, to tak nie dzieje, słuchajcie. Żeby wlec weź, żeby być bardziej gwesny sobie, żeby nie musieć so bać w sieci głę, żeby rozumieć, bronić swojego, trzeba poprowadzać bardzo wiele roboty i dobrze je zacząć jutro. Ale taci samozwańci wódcowie, którzy próbują skarnalizować ta frustracja, oni nie chcą zmienić tych ludzi na lepszych, oni nie chcą, żeby oni trafili w wezi na tej drobce. Oni chcą prawie, żeby oni dali so frustrowele, bo ta frustracja to jest paliwo. Bo to taci ledze, którzy dzisiaj boją się postawić przydnikowi, czekają, aż ktoś im ma do przezwoleni, z pole znowu, aż spotkają tacich jak oni. I oni widzące tego człowieka, który się nerwuje, który nie rozumie się wysłowić, tak jak ja, który idzie na cygareta, bo są znerwował. Oni myślą, o, to jest nasz człowiek. To nie jest ktoś, kto będzie z tyłu nad nama, piękno wezdrzył i przejegłe pięknym ancugu me wezdrzymy jest bardziej biedno. Nie, to jest taci biedny jak my. I my razem możemy zrobić rewolucję. Oni w to wierzą. Taka jest moja próba zanalizowania tych ludzi. Mogę so milec w tej kwestii, ale ja by so chcę milec. Bo taci ludzi, ci ima soju do przezwoleni i ci oni będą w grepie ludzi, którzy ich rozumieją i akceptują, wtedy w nich są budzi to monstrum, które oni tak bardzo głęboko tacą. No i teraz co do tej wiary w ruścich, którzy chcą miru, to zróbmy taki myślowy eksperyment. Wyobraźmy sobie, że ląduje tu UFO i te ufolutci uczą się gadać po kasiepsku, no i możemy im mało powiedzieć swoje historie, bo są bardzo ciekawi, jak zemiano wierzą. No i dochodzimy do takiego momentu, że godzimy, że ZSRR były dwa bloci, zapadny i ten komunistyczny. ZSRR finansował resztę takich pisów w Ameryce, w zapadnej Europie, bo oni byli pacyfistami, i że to tak piękno brzmiało, żeby się rozbroić, że najważniejszy jest mir, żeby nie było wojnów, bo wojna jest zło i tak dalej, ale pod tymi pięknymi słowami kryło się to, że wspierali ich Sowiece, którzy chcieli rozbroić Zapad, ale sami nie chcieli się rozbroić, chcieli dobec przewaga. No i wtedy ufolutci gadają, no i co dalej się stało? No, Ruskom się nie udało, Zapad są uchłewu. Ale rozpod so ZSRR, spodkłewi z napojeniem przejmnęła Rusko Federacjo i oni robią to samo, ale teraz wspierają bardziej prawicowy krędzi i tam nawoływają do tego, żeby był mir, żeby nie pchać nas do wojny i że dzięki temu oni będą mogli zająć Ukrainę na chterną napad, bo nikt ich nie będzie wspierał, a później ewentualnie zacząć też dalszą ekspansję. No i ufolutce by rzekli, no ale co, was nie dało to nabrać na taci głępotę. A my rzeczymy, no prawie sodowo me, coraz więcej ledzy to popiero. Te kosmice by rzekli, no dobra, ale to pewno temu, że ta Rusa je insią, ona ju dawno nie toci żadnych wojnów, nie? To ju nie jest jak ZSRR. No nie no, prawie toci w sąsiednim kraju. I ma wierzy ta? Ty ufolutce to by prosto pojechali nazad na swoja planeta chudkłe ze strachu, że to, co my godu, je zaraz lewi. Bo na to nie ma żadnego wytłumaczeni. I tak jak widzimy, wiele wskazywało na to, że demokracja teraz ma zaprogramowany samozniszczeni. Że my dopuściwające do głosów siedcich, dopuściwamy też tych, którzy chcą ta demokracja znikwić. Że my wierzące, że każdy człowiek jest w stanie logiczno myśleć, dopuściwamy do głosu takich, którzy albo nie myślą, albo co gorsi, co wezweskiwają to, że spłele zna nie myśli. Tu ją mogę o tym gadać śmiało, bo obzornice Kasiebę i Świat to są ludzie, którzy, no, ja wiem, to brzmi jak tuni podlizywani są prostowama i taci schlebiani, żeby was lepiej płeciała, ale no, wśród tych obzorników, no to minimum ludzie, którzy taci komunikaty są w stanie przejmać na serio.
Tej bardzo serdecznie rociawaju do tego, żeby równak dyskutować, żeby dawać znać, żeby pisać w komentarzach nie plus tu, ale też gdzie indziej, żeby pokazywać spokojną dyskusją, jak wesdrzy sytuację, a też dawać do wiedzy, że Kasiepści Media rozwijają się na YouTube. Rocia bardzo serdecznie do tego. Do uzdrzeni. Adam Hebel. Studio KSB i Świat umeblował duet meble. Wejrowe sobie ścigłe 241, Puck Wejrowsko-Pianc. W KSB i Świat wsiadł dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słupsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kasiepści Media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W KSB i Świat wsiadł na glans Zanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemiwolci i wsiadłe do łaznie. Te wybieroś, Łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.